Общество ханнык баҕарар бириэмэҕэ кини сайдар. Сайдыы таһыма бу таҥастарга, бу материальнай культураҕа, норуот культурагар сүрдээх улахан сабыдыаллаах. Ол курдук биһиги холобур былыргы өттүбүтүгэр национальнай таҥаспытын кэтэ сылдьыбыт буоллахпытына, тымныыттан харыстаммыт буоллахпытына, сэбиэскэй бириэмэҕэ сэбиэскэй культура бу национальнай культураны туоратан таҥаспытын умна быһыытыйбыппыт. Ол иһин сэбиэскэй бириэмэҕэ буоллаҕына бу халыдаай киһиччик быһыыта алдьанан, бастыҥа быһыыта алдьанан хайдах эрэ кини уларыйан кэллэ. Онтон дьэ бу 90 сыллартан үөрэтиллэн биһиги сөргүтүү диэни ыытаммыт билиҥҥи кэмҥэ эппитим курдук саха таҥаһыгар сүрдээх улахан болҕомто уурулунна. Уоннаттан биллэн турар бу художественнай училищелар, колледж технология дизайна модельердэр үөскээбит буоланнар, үөрэнэр буоланнар, биһи таҥаспыт билигин сайдыах таһымҥа киирдэ дии саныыбын. Ол курдук, холобур, улахан модельердар да үөскээтилэр. Холобур, Зинаида Заболоцкая, Августина Филиппова, так, элбэх Саһарҕа мода фестиваль бу саха таҥаһын сайдыытыгар сүрдээх улахан суолталанна. Биллэн турар, билиҥҥи кэмҥэ биһиги ол бууктаах сону эбэтэр ол таҥалай сону кэтэһэ дьиэбаппыт. Ол иһин кини быһыытын наһаа уларыппакка, аныгы кэмҥэ кэтиллиэн сөптөөх гына сүрдээх үчүгэйдик оҥорон таһаарыахпытын сөп. Билигин сүрдээх элбэх болҕомто ууруллар буолан улуус-улуус аайы иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ диэн баар буолла. Ол курдук, холобур, Чурапчыга бу норуот маастара Карсанаева Татьяна Николаевна бэйэтэ дьүөгэ диэн сүрдээх үчүгэй бу сахалыы таҥаһы тигэр фирмалаах, таас дьиэлээх. Ол онно бэйэтин дьүөгэлэрин кытта бу кини саха аныгылыы ыһыахха кэтэр таҥастарын тигэн атыылыыр даҕаны сакаас тоҥорор. Кини сүрдээх уруккуттан бу сахалыы таҥас быһыытын үөрэтэн, аныгылыы оноолоох соннору, кытыылаах соннору, дьабакы бэргэһэлэри, халадаай кэһиэччик, эр киһи оноолоох соннорун сүрдээх үчүгэйдик тигэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьар. Ону таһынан оттон Анна Зверева, Николаевна Зверева диэн баар. Бу Россия художниктарын союһун чилиэнэ. Кини эмиэ бу саха таҥаһыгар сүрдээх улахан суолтаны биэрэн, бэйэтэ түмсүү тэрийэн эмиэ Мирнэйинэн, Намынан бу түмсүү тэрийэн саха таҥаһын тигэн пропагандалыы сылдьар. Ити курдук элбэхтэр. Саха таҥаһа аныгы сайдар татымҥа киирдэҕинэ кини хайдах буолуохтааҕый? Биллэн турар, билиҥҥи таҥас көрүҥэ элбэх. Ол эбэтэр бу ыһыахха кэтиллэр таҥастар, национальнай таҥастар диэн, ону таһынан эстраднай таҥастар, ол аата сыанаҕа кэтиллэр таҥастар, маны таһынан шоу таҥастара, ол эбэтэр ханнык эмит дьиэтии шоу мероприятиеларга улаханнык чаҕылыйбыт, дьэ били киһини сөхтөрөр таҥастар, Холобур, онно этиэххэ сөп Августина Филиппова таҥастарын национальнай элеменнэрдээх, ол гынан баран бу киһи кэтэригэр сөбө суох сыанаҕа улахан шоуларга кэтэр кэтэргэ сөптөөх таҥастар. Маны таһынан бу фольклорнай таҥастар диэн, ол эбэтэр биһиэхэ элбэх бу тойуксуттар, үҥкүүһүттэр бааллар да, ол таҥастара эмиэ ураты отайатын буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, Бу сайдыы культуратыгар араас түһүлгэлэр бу таҥаска сабыдыаллыыллар. Холобур, биһи синческэй таҥаһы тигэр эбит буоллахпытына, синческэй таҥас быраабылата отой туспа. Кини оһуору улахан буолуохтаах, кини таҥас быһыыта судургу буолуохтаах, кини таҥас быһыыта бу канонҥа олоҕуруохтаах, ол гынан баран тигиитэ боростой буолуохтаах. Холобурда, ол эбэтэр киһи көрөргөр кини сыанаттан уокка, уот сырдык уокка кини өҥө уларыйар, ханнык баҕарар өҥ. Ол иһин ону барытын учуоттаан биһиги сынчаска таҥаһы хайдах эрэ судургутутан кэбиһиэхпитин сөп. Сөп, судургутутуохпутун сөп. Оттон бу ыһыахха кэтиллэр таҥас диэн, аныгы таҥас диэн отой атын эмиэ. Баарын эппитим курдук дьэ бууктаах хону кэтэн дьону ыһыахха итиигэ билигин сылдьыбат буоллаҕыҥ дии. Ол иһин бу манна кытыылаах сон диэн тиктэн кэтиэххэ сөп. Кытыылаах сон диэн буола бу сукунаттан тигиллэр, эмиэ буктаах сон курдук уонна дьабакы бэргэһэни кытта билиҥҥи ыһыахха айылҕа эмиэ бу ыһыахпытыгар наһаа итии буолбат, түүн сөрүүн буолар, киэһэ сөрүүн буолар. Онно кэтэргэ, холобур эбэтэр сиэргэ-туомҥа кэтэргэ бу кытыылаах соннору дьэ эмиэ тиктэн кэтиэхпитин сөп. Оттон халадаай кэһиэччиккэ билигин кэтэрэбит буоллахпытына биһиги араас матырыйаалтан тиктэн кэтиэхпитин сөп. Ол эбэтэр билиҥҥи кэмҥэ биһиги сахалыы таҥас диэни кэтэр эбит буоллахпытына, кини көрүҥүнэн көрөн араарыахпытын сөп. Бастатан туран, бу халадаай кэһиэччик, кинини кытта бастыҥа кэтиэххэ сөп, эбэтэр буоллаҕына саалбылаат кэтиэххэ сөп, уон оттон дэйбиир, ити биир комплект. Иккиһинэн буолан сөрүүн соҕус буоллаҕына бу оноолоох сон, халадаайка иһиччик таһынан, дьабак бэргэһэ, өттүк симэҕэ кэтиэхпитин сөп. Илиҥкэ-илиҥкэ биһэрбитин илиниэхпитин сөп. Ити иккис комплект. Эбэтэр тымныыга кэтэргэ кытыылаах сон, дьабака бэргэһэ, илиҥкэ-илиҥкэ биһэр, туох баар киэргэллэрбитин ииринэбит уонна дьэ бу дэйбиирбитин эбэтэр өттүк симэхпитин дьэ иилиниэхпитин сөп. Холобур, билиҥҥи уларыйыы кэмигэр араас истэнньэҥнэр араас таҥастары тигэллэр. Сорохтор ото син үчүгэй, сорохтор наһаа кылабачытан кэбиһэллэр. Кытайскай аппликациялаан, стразалаан, дьэ бу чаҕылытан, хайдах эрэ бу саха таҥаһын быһыытыгар да майгыннаабат, бу саха таҥаһын көрүҥэр да майгыннаабат таҥастар ураа бэргэһэлэр иҥин холобур этикетиллэр буолан эрэллэр ити сыыһа дии саныыбын. Таҥас культурата диэн баар, баар буолар. Ханнык баарар омукка бу культураны биһиги тутуһуохтаахпыт. Таҥас культуратыгар кини тигиитин технологията эрэ буолбакка, кини хайдах кэтиллиэн сөптөөҕө. Холобур, чүбүчиэйкэни кытта саха таҥаһа барбат. Төһө даҕаны бу чүбүчиэйкэ кылтан оҥоһуллубутун иһин, чүбүчиэйкэ диэн атын омук таҥаһа. Кини атын бу мусульманскай культура, культура таҥаһа. Ол иһин бу мусульманнар таҥастара, ол иһин биһиги бу тюбетейканы саха таҥаһын кытта кэтиэ уохтаахпыт. Кини быһыытыгар да барбат. Холобур, саха таҥаһа быһыыта кини киэҥ-куоҥ, улахан саннынан дьогдьуурдаах. Ол иһин тюбетейканы кэттэхпитинэ биһи пропорциябыт алдьанан хаалар. Төбөбүт кыччаан хаалар. Ол иһин дьэ бу оноолоох сон кытта халадаайы кэһиэччиги кытта 19 үйэҕэ үөдүйэ сылдьыбыт үчүгэй бэйлээх кыыл сэлээппэни кэтиэхпитин сөп. Ити эмиэ оттон таҥас аныгылыы көрүҥэр киириэн сөп. Онон итинник аны ураа бэргэһэни бу дьахталлар эбэтэр кырдьаҕас дьоннор кэтиэ кэтиэ уохтаахтар. Ураа бэргэһэ диэн кини дьиҥинэн наһаа үрдүк буолбатах. Билиэн холобур казахтар таҥастарыгар бэргэһэлэригэр майгыннатан тиийэбит. Ураа бэргэһэни кэтиэхтээх бу сүктэр саастаах кыыс эбэтэр сүктүбүт кыыс кэтиэн сөп. Только наһаа уһун гыммакка кини оройугар лобуччу олорор гына. Онон буллаҕына бу таҥас аныгы кэмҥэ таҥас культуратын эмиэ үөрэтэн бэйэбит төрүт үгэспититтэн тирэҕирэн биһиги таҥас сайдыытын ыытыахтаахпын дии саныыбын. Билиҥҥи кэмҥэ оттон саха таҥаһа сайдан, ыһыахха кэтиллэр, сүрдээҕин элбэхтик кэтиллэр буолла. Уонна оттон бу саха таҥаһын конкурстара ыһыах аайы ыытыллаллар улуус-улуус аайы уонна бу Туймаада ыһыаҕар сыл аайы дьэ саха таҥаһын конкурса диэн ыытыллар. Ол онно сүрдээх элбэх улуустартан араас маастардар кэлэн кытталлар. Бу манна биһиги ирдэбил туруорабыт. Саха таҥаһа диэн буолла даҕаны кини үгэскэ олоҕуруохтаах. Ол иһин аан бастатан туран үгэскэ олоҕурбут таҥастар диэни биһиги көрөбүт. Ол аата бу былыргы дьэ таҥалайдаах сон, ураа бэргэһэ, муостаах бэргэһэ, сыалдьа сутуруо эбэтэр этэрбэс. Онтон бууктаах сон, дьабакы бэргэһэ, этэрбэс, кытыылаах сон, бу кытыылаах сону кытта сэлээппэ саал, саал былаат, эбэтэр буоллаҕына бу халадаай кэһиэччик, бастыҥа, эбэтэр саал былаат. Эбэтэр буоллаҕына дьэ бу кытыылаах сон диэн да итинник условияны туруорабыт. Ону тэҥэ буолла аныгы кэмҥэ кэтиллэр таҥастар диэннэр бааллар. Ол аата дьэ бу манна аныгы кэмҥэ уулуссаҕа күннээҕи кэтэр таҥастар диэн баар. Күннээҕи, биһи күннээҕи кэтэр таҥаска саха таҥаһын элэмиэнин ыламмыт сүрдээх үчүгэйдик эмиэ киллэриэхпитин сөп. Эбэтэр биһиэхэ онно сөптөөх таҥас да баар. Ону олох сон диэн баар. Биһиэхэ плащ курдук быһыылаах, кини кэннигэр ускладкалаах, бархат саҕалаах, аныгы бу жаккард матырыйаала үйэдийбит кэмигэр биһиги оннук сону уулуссаҕа төһө баҕарар кэтиэхпитин сөп. Эбэтэр офиснай таҥастар диэннэр бааллар холобур. Офиснай таҥастар диэн холобур биһиэхэ бүлүүлэр хаҕалаатылар дии үөһэ бүлүүлэр понедельникка биир күн сахалыы таҥаһы кэтэргэ онно дьэ бу сөптөөх кэтиллэр аныгы стиллээх наһаа олоно-олох ону кэтэһдьиэппит ханнык эрэ оһуору киллэрэн туран ханнык эрэ оноотун киллэрэн туран дьөгдьуурун киллэрэн туран аныгы көстүүмнэргэ эмиэ кэтиэххэ сөп. Эбэтэр бу көстүүмҥэ дьэ сөптөөх соҕус аныгы сахалыы киэргэллэргэ эттэххэ уже офиснай таҥас буолар. Онно үлэлиир модельердэр эмиэ бааллар. Синаида Заболоцкая холобур эдэр ыччакка аналлаах аныгы халадаайдары тигэр, аныгы офиска кэтэр бу юбкалары копталары тигэрдэ китэн тигэн пропагандалыыр. Холобур итиннэ бу модельердэр үөрэхтээх модельердартан консультациялыахха наада. Холобур модельер буолла даҕаны кини барыта сатыыр диэн буолбатах. Үөрэхтээх модельер кини бу таҥас композициятын сокуонун билэр, хайдах уларытыахха сөбүй, хайдах өҥү киллэриэххэ сөбүй. Ол иһин буолла дьэ кинилэртэн консультация ылан, кинилэр консультацияларын төһө баҕарар билиҥҥи кэмҥэ кэтиллиэн сөптөөх аныгылыы таҥаһы кэтэн дьон сылдьыан сөп дии саныыбын.